Grup musik mancanegara yang menjadi idola anak-anak muda di seluruh dunia, Linkin Park, minggu sore menggelar konsernya di kawasan Taman Impian Jaya Ancol, Jakarta Utara. Berikut laporannya. Suasana terbuka di Pantai Karnaval Ancol, sore kemarin dipadati sekurangnya 40 ribu pengunjung yang menjadi penggemar grup musik asal California, Amerika Serikat, Linkin Park. Walaupun pengunjung harus merogoh kantong Rp200.000 untuk kelas festival dan Rp300.000 untuk VIP. Bahkan 3 jam sebelum konser, penonton sudah terlihat mulai memadati kawasan sekitar Pantai Karnaval. Konser yang terlambat 1 jam dari jadwal semula ternyata tidak menyurutkan semangat para penggemar grup yang digawangi vokalis Chester Bennington untuk ikut bernyanyi dan bergoyang sesuai irama lagu yang merupakan campuran musik rock dan hip-hop. Sebanyak 16 lagu yang diambil dari ketiga album mereka yang telah dirilis dimainkan oleh grup musik beranggotakan 6 musisi ini. Sejumlah hit mereka seperti Somewhere I Belong serta Crawling tak urung membuat hampir semua penonton turut menyanyikan lirik lagu tersebut. 2 tahun lalu, Linkin Park pernah menyabet Grammy Award untuk album mereka Hybrid Theory yang meraih angka penjualan hingga jutaan kopi di seluruh dunia.